Avākhar Muivah shim khaungli yarui thingthingna maholak eina ngarokkhuihaira. Naga National Philan kala Yehzabo hiva suiung suivā sākapai maningmana kachi hāngluishithaira. Manipur Rajbari Shillong maramli khangasan kazip khuikāhaira, expert bingna recommendation mihaira. Hallelujah. Tangkhul Express TV pao Ringyaophi Mahak Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. NSCN GPRN Ato Kilonser Thuingaleng Muivahna zingkum 50wui thili shim hankhaung shongzali Ukhrul District li rungkhami angrana nge mi thingthingna shirukhuida maholak eina khuikāhaira. Thotrinchan kapikahai Avākharwui shim hankhaung angran ange chili Manipurwui Naga mangna maningla jatyur ngatateidawui mibing zangda khayākashi eina ngarokkhuihaira. Avākharli honchingching leikasā mibing, Bakshi Ground wui eina haokaphok yaruina athumwui leikashiya, khayākashiya, kathānali zakmai theikakhuiwui malung khangaphao, ning khamayung, mikli chara katāla theikhuiya. Chopper wui eina tāngashida Avākharli Tangkhul Naga Awunga Longna ngarokkhuiya. Tangkhul Naga Awunga Long eina Awungva Longna Avākhar eina Avākharli Tangkhul ngashan sari ngavaimida ngarokkhuiya. Kala Avākhar eina Avākhar Bakshi Ground wui eina Ukhrul Headquarter ngareophung khavāli New Tusomna pheichak sāda kazuidai. Chili phungcham khanala haofa thānda TNAL kala Awungva Long ngasoda kazuidaiya. Naga yurwui kathānna Ato Kilonser khaung hili katamnaobingnala mathān thuthup ngaraikhuiya. Muivah khaung hili Bakshi Ground wui eina haophokta Ukhrul Headquarter Ground eina tangda Ukhrulwui worshim saikorawui katamnaobing kala yarui ngarumda mi machatla human chain semdaiya. Wino Bazar Ukhrul District Headquarters ngareophungli rungkhami angrana nge chili mi thingthing vāzanga. Avākhar Thuingaleng Muivahwui greetings li hithāda miya. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja rāshungda nathumna iwui vang seihā sākhami mangā eina nathumli samphangkhuishapda Vareli ningkashi midalei. Ithumwui thotrinchan mamalaipailākmara, ithum hi khamanga miyur maningmana. Ithum chān ngazek tuikup hi Framework Agreement li pheisin sālaga kupsangra, seihā kasā eina katom miserlu. Tangkhul dharmarinwui kathānabing, nathum affiliation kala association akhawui lungli khokkha sāda okthuilu. Hi Varewui ningkachāngna. Ramnaobing, leikashi eina pheomi zimi ngaroksa kala khokkha sāda yur hi semkāluishitsa da NSCN GPRN Ato Kilonser Th Muivahna hāngchiphuna. Tangkhul Naga Longwui President Sword Vashumna welcome address khamili khokkha sākhavai kasatsanga. Ato Kilonser Avākhar Muivah khaung kachi hi ithumwui vang ringphā matailāk kachanga da Longrei akhoka china Tangkhul hupfuwui mathun eina hānga. Avākharna chotmi kahai, chigatmi kahai chiwui vang ithum ali leishi khayā khamina chiakha, Tangkhul Naganaobing ithum aja kathāda ringli khala, makhamachuk masāpaimana da Vashumna hānga. Ringkaphā ngarok kakhui celebration eina ngasoda challenge khalei Vashumna phaningung ngasaka. Varivarana ithumwui eina ningkachāng hi ithum khokkha kasā hina. Naganaobing khokkha sākhavai hotnakapai saikora hotna phalungra kachi TNL kathāna china kasatsanga. Khokkha yangkha ningkha sāda aja khararthotna khanuithotbingli chiwui shimluikat chi mamathuisang khami masāpaimana da Tangkhul Longrei President Sword Vashumna kasatsanga. Angrana nge chili yarui zangda CNC General Secretary Reverend Shekshim Kasarna thānda ordained minister kala church kathānabingna Ato Kilonserwui vang sokhami seihā sāmiya. Lieutenant General Retired VS Atem VC, AEM, Deputy Ato Kilonserna khamatuili kahāng, Avākharna aja phei makārarda zatda khalei hi zingkum 50wui mangāli raipam akhali khamā thumrāda chiko shida samkaphang atam chitharan ahā arukui kayākha ranu tekkahai atam samkaphang phaningung ngasaka. Aja rāshungda awui khuksaoli pomkai khuiphungda zatna, zatna da yaruina theingasaka. Awui phei mikra raili zakshilāk eina sāza kahaiwui eina aja makārarla kazatna da hānga. Ithum khokha ningkha sāmeida okthuiching khavai akha eina akha katom ngarok, machin ngarok, khangkhui ngarokda zatkhavai sālāk sāda Deputy Ato Kilonser VS Atemna yaruili kasatsanga. Chief Negotiator NSCN GPRN Ato Kilonserwui chānpao VS Atemna phongshokmiya. Thot thot rāda zatluilapai, kha yur nation hiva leishonna da Muivahna chānpao chili hānga. Ithumna ngararda khalei hi aja hili ithum rākazipda khalei mi kachungali hakmeiya, rarmeiya da hāngsanga. Somdal Hankhaung Shongza hili yangsang khami saikorali ningkashi miya. Kala Shongza hili katom khami Indian sorkar, Nagaland kala Manipur sorkarli ningkashila phongshoka. Naganaobingwui sovereignty hi Varena khamina. Kala Naganaobingwui sovereign existence hi zingkum 79 kāda ngararra kahaina. Varena khami kapharā eina khalei mashun hi Naganao saikorana ngakranna. Hili ningkakachai chi khonshat ngasāra da hāngsanga. Ithumwui khangarar hi ngakai kashok, ngakai kathuiwui rai maningmana, ithum hi tar kharāli ngaruk kakā War of Resistance na kachila hāngsanga. Kala Indo-Naga chān ngazekwui eina rākashok Framework Agreement chili Naga sovereignty machutmi kahaina, sovereignty hi national philan kala constitution yezabo hi zangphalungra kachi Ato Kilonserna hānga. Naga national philan kala yezabo hiva suiung suiva masāpailākmana, non-negotiable na kachi Chief Negotiator NSCN GPRN Ato Kilonserna hāngluishit haira. NSCN GPRN Ato Kilonserwui homecoming angrana ngei chili Manipur Legislative Assembly MLA bing Ramnganing Muivah, Khashim Vashum, Leishiyo Keishing, NPF kathāna MLA Awangpao Newmai, Senior Advocate Khaidem Mani athumla vāzanga. Naga yurwui kathāna khaung chili Manipur tampak shongwui longnaobing, AMUCO, COCOMI kala CSO kateila kāngaruma. Shillongli khalei Manipur Rajbari maramli IPR Mahut Director Nangom Uttam Singhna thānda Mini Conference Hall, City Convention Centre, Imphalli khangasan kazip pamhaira. Historic shim chi semkaluishit khavai maramli yangsang khavai Manipur sorkarna achahon tarik 13 thang Monitoring and Supervision Committee semhaira. Committee china ot kasā yangsangda stakeholders li coordinate sāda quality kala heritage compliance shurngasakra kala project chi atam chāda kupsang ngasakra da hānga. Shim chi 29B eina 8 Tatrahawui alungli pheida kahai kala recovered materials bing chi shichinlui khavai haida khalei maram committee china hānga. Kazip chili expert ngatateidana recommendation mihaira. Chiwui ngachaili W Nabakumar, retired professor, Nepram Kitkumar Singh, President, Manipur Architects Forum, Modao Bahadur, Director, Modao Museum, Y Rupachandra, Secretary General, Editor, Guild Manipur, Homen Thangjam, Convener, INTSAH, SM Bhakta Singh, President, All Manipur Working Journalists Union, Thoidingjam Tombi Singh, eminent artist, S Tampha Singh, Institute of Engineer, India, Manipur Centre kala Professor N Joykumar Singh, Member, Kangla Board athumla recommendation khamili zanga chi. Mathālāk eina ngasan kahaiwui thili expert bing china Monitoring and Supervision Committee li hithāda recommend sāhaira. Pheida kahai shim chiwui materials chi shichinda kachāma shim chi honkam eina semkakā maningakha Archaeological Survey of India, ASI kala UNESCO wui guidelines athishurda Manipur Rajbari chiwui hakkhamahā tekhamatei chi khuiungluishit khavai aming khaleiya professional conservation kala preservation expert hosangda makup makailāk kahai development plan semkhavai kala ot kasāli state government li guide sāmi ngasak khavai, conservation expert bing chili local expert bingli ngasan ngasakta historical features, original architectural design mashimān ngasak khavai kala cultural significance mashimān ngasak khavai hānghaira. Manipur Rajbari Shillongwui cultural kala historical significance chi ringungluishit ngasakra, ngākmira kaji kazip chili commitment mingarok haira da hānga. Manipurwui hangmatida kachuka State Level Fish Mela cum Fish Crop Competition 2025 aya hapta Kangjeibung Palace Compound, Imphal East li rungmihaira. Manipur Sorkar Department of Fisheries da makhokmida angarān angei chili Manipurli keikakhui khai ayur ayayava chitheihaira. Haokaphok angarān angeili Manipur Additional Chief Secretary IAS Vivek Kumar Dewangan na masowo, Haobam Rosita IAS Commissioner of Fisheries na President sāda vāzanga. Internally displaced people bingli sorkarna katom khami maram Vivek Kumar na hānga. Fair chili IDP bingwui otyur yorkhavai aman makhuimana, khai chungmeikhaida state wui domestic khai demand kashung mirarkhavai Fisheries Department li kasat haira. Ajakumwui fair chili department china 1.5 lakh kilogram yorkhuikhavai ningrin haiya chi. Angarān angei chili khuikharā khayur ngachaili sharengna yaruiwui ningchāngmeithui kachi ngasāya chi. Pengba, ngaton, ngakra, rohu, katla, grass carp kala silver carp hibing hila khuirāya. Director of Fisheries Phulen Meiteina kahāng, yaruina lokharar eina khaiman retmida khayorbing eina khalobing direct samphangkhavai apong khuirākhami kasāna. Manipurwui total fish demand hi 60,000 metric tons na, chiwui ngachaili 45,000 metric tons shikha local li keikakhui eina paimiya. Katei chi Assam, Andhra Pradesh, West Bengal kala Myanmar, Bangladesh wui einala lokhuiya da hānga. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla na state ruichumnaobing matailak eina shanao sanli Ningol Chakouba salam mihaira. Governor na yaruili salam khami chānpao kashokli kahāng, Ningol Chakouba hi fa thuikahai shanaobing eina athumwui ava avāwui shimkhurli kathara bond khalei chi mayonda shimkhur alungli leikashi, khayākashi kala khokkha kasā reaffirm sāluishit kachi atamna. Ningol Chakouba hi Meiteinaobingwui alungli thuklāk kahai cultural significance lei kachi hāngda, phanit hina Manipurwui shānglāk kahai ngashan kala social harmony chitheiya, shimkhurwui khangashik kala leikashi khangarok eina yarui lungli akha khangasāli katom miya da hānga. Phanit hili leikashi khokkha kasā akha khangasāli katomda phanit hiwui khangachā spirit eina mayonkhavai Governor Bhalla na kasat sanga. Bishnupur District Wakta shong yarui kathāna akhali tukkakhui shokhaowa da yarui ning maringkaphā ningkakrik leihaira. Local community kathāna zingkum 39 Maulana Abdul Gufur Sangom Sumpamli unidentified armed group na Wakta Municipal Council Ward number 6 wui eina horthang ngazin tukkhuihaowa chi. Imphal West District Thongrampi Hayallai Manak area li awui pāng masimi, mik sākham milaga shokta ngathor chihomiya chi. Otshot chili ngahānkāda All Manipur Progressive Youth Association, AMPYA, All Kangleipak Youth Volunteers Organization, AKYVO, Anjuman kala Jamiatul Ulama Wakta Bishnupur District na emergency kazip pamhaira. Maulana Shahidur Rahman Osmi na kahāng, Central kala State Security Force chihoda khalei apamli ruichumnaoli tukkakhui kashok chi ning khariklāk kahai maramna. Otshot china local naobingwui alungli khangachee kala pakhangapa leingasak haira kachi hāngda, khayonabingli machutkhuida kathāka action khuimikhavai civil kala security authorities li ngakaohaira. National Highway li kazat ringphāmeikhavai National Highway Authority of India, NHAI na Network Survey Vehicle, NSV, chihora chihaira. NSV chi state 23 vāshungda 20,933 kilometer peira. Survey china National Highway bing chiwui road inventory kala condition kathāda leili khala kachi data kazemkhui, process sā kala analyze sāra. NSVs chihoda NHAI na road inventory kala pavement condition wui kankhana data samphangra. Kala chili shongfa zakkashi maram, surface cracking, potholes kala patches hikathā saikora yangra chi. NSV survey eina kakhui data china road condition li vātda khalei chitheida National Highway mathāmei haikhavai NHAI li mashung kakhui phaikar khuingasakra da hānga. NSV survey eina kakhui data chi NHAI wui AI based portal data lake li sangra. Chi NHAI wui expert bingna analyze sālaga kankhana phaikar khuikhavai chitheira da hānga. Assam sorkarna sensitive social maram love jihad kala polygamy li khangasun legislation khuirākhavai ngarānhaira. State Assembly chiwui rākhara session li love jihad kala polygamy wui bills introduce sāra da Minister Himanta Biswa Sarmana aya hānga. Ithumna theipai love jihad kaji hi Muslim mayarnaona dharmarin kateiwui shanaoli Islam li convert sāngasak khavai ningrin eina ngakuma shakzāya da kaphen controversial term akhana. Kala polygamy hina gahara maningakha parei gaharashili kahāngna. Sarmana kahāng Assembly li makāranglakha proposed bill chiwui final draft State Cabinet li approval wui vang misangphara. Rākhara session hili Satras preservation kala Tea Tribe community wui ngalei mashun ngākkhami maramli khangasun historic bills zanglapai kajila Sarmana hānga. North Eastern States ngatateidana Police Commemoration Day mayonda duty li mirin chigatmi kahai policemen bingli khayākashi phongshok haira. Tripura Chief Minister Manik Sahana khayākashi phongshokda kahāng, Phei 2024 eina Phei 2025 wui alungli police personnel 191 Tripura li khani zangda duty li martyred sākahaina. Police bingna khalattawui vang phaning maphaningla service khami unwavering spirit chi heroism wui khangachā kakhalat chitheiya da Tripura Chief Minister china hānga. Japan li zatkasā Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu na awui Twitter account li kapida kahāng, Police Commemoration Day thang ithumwui police force wui kapinga ngaleiwui vang mirin chigatmi kahaibingli khayākashi milu. Athumwui malung kazang, discipline kala duty li makhangapat china public service li chuimeithui kaji chānjam ngasāya da CM Khandu na hānga. Itanagar li Police Training Centre li Martyrs' Day mayonna, chili Arunachal Pradesh Home Minister Mama Natung kala senior police officer, police personnel eina staff bing vāzanga. Nagaland li State wui Director General of Police Rupin Sharma na mirin chigatmi kahai police personnel bingli khayākashi phongshok haira. Kohima li Nagaland Police Headquarters li matuida ngalei hili otram khangathawui tuingashit khuiluishitda darkar kasā tharan chuimeithui kaji kachigat chi mikhavai Police Chief china security personnel bingli kasat sanga. Manipur lila Governor Ajay Kumar Bhalla na line of duty li chigatmi kahai police personnel bingli khayākashi phongshok haira. Manipur Police wui makhangapata malung kazang, discipline kala dedication eina chingri kahaili ngākkhami kala mashunli khamashung khangarong eina khāngkakāwui vang mayākhangai phongshoka. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma na kahāng, zimiksho hi pita kahai heroes bingli khayākashi khamina. Athumwui legacy ithumwui wuklungli ringvāra kaji Sangma na hānga. Phei 2024 eina Phei 2025 wui alungli police personnel 191 duty li martyred sākahaina chi. Chiwui ngachaili Border Security Force, BSF wui chungmeithuiya chi. BSF wui martyrs 23 na. Kala state eina Union Territories Police Force ngachaili Chhattisgarh na chungmeithuida 16 kāya chi. Martyrs bing chi State and Union Territories Police Force 26 kala Central Armed Police Force chishatwuina da hānga. Latluida, ajawui khamataiya paobing. Avākhar Muivah shim khaungli yarui thingthingna maholāk eina ngarok khuihaira. Naga National Philan kala Yehzabo hiva suiung suivā sākapai maningmana kaji hāngluishit haira. Manipur Rajbari Shillong maramli khangasan kazip khuikāhaira, expert bingna recommendation mihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.